Icyo twobemerera nuko nta turavye imigwi twakinye n'ingene tugiye kwiyomeza, nta nkeka n'imwe yuko tuzotsinda dushike muri finale i Kigali. Twe turanezerewe cyane, cyane cyane kuvuze yuko twashitse ku ntambwe atayindi ekipe n'imwe mu Burundi yari bwashikemo. Kuvuga yuko turandikisha izina ry'u Burundi muri mu mateka ya basketball, aho n'ahantu tutari bwashike na rimwe gushika muri BAL. Urumva rero ikaba ari intango. Kubona ivyo rero bikoze umugwi wacu wa Dinamo, turaryohewe cyane gose nk'urongora umugwi, n'abakinyi n'abamambre bose, kandi n'igihugu cyose nibaza ko carabigaragaje yuko cyaryohewe kuri iyo ntambwe duteye. Ibyashitse twari tuvyiteguriye kuko ryari rya mbere tugiye, twari rya mbere tugiye mu higanwa kuri iyi niveau. Ni ukuvuga ko bisaba experience y'ama competition kuri rya niveau. Abajoueur bacu batari bake ni ryari rya mbere bashitse aha, ku niveau nk'iyi. Tukaba rero uko twatera imbere ariko twabona amakosa tugira, twarahuye n'imigwi ifise experience niniya cyane, kandi aussi ifise n'uburyo cyane, ubona ko yamaze igihe kininiya cyane ibitegura, ariko kubera ishaka iyo tuvuye niyo dushaka kuja, byaratumye nabone batangara gushika uno munsi ingene ekipe y'u Burundi yashoboye gukina igatsinda ekipe z'ibihangange zari zizi ko zizohaca zirengana. Amakosa twarayabonye, mugabo hanini ajanye na experience au niveau y'abakinyi, au niveau y'abacoach, byose twarabibonye, tukaba tugiye kubikorera ko rero kugira ngo competition ikurikira tusobe twabikosoye. Byaragaragaye yuko twari dufise ekipe ikomeye nivyo, mugabo turafise aho dufise ama faiblesse mato mato. Ico twokwitega nuko tugiye gusubira kandi kurenforcer equipe avec des éléments. Uko genda kuri stade ikurikira niko bikomera, kandi tuzosubira turenforcer equipe avec d'autres éléments kandi zikomeye, kubera nkuko mubizi ubo duhiriwe duhishije intambwe izokurikira, ico icitwa FIBA iradufasha mu kwitegurira izo nkino, iradufasha muri prise en charge y'amajoueur mu matike. Ivyo byose rero akaba ari umutwaro munini cyane twari dufise. Izo nguvu zindi twari dufise rero tugiye kuzikoresha kugira ngo tugire ama recrutement y'abakinyi bari kuri niveau ubu rero yindi rero igeze kuri iyo tugiye gukinamwo. Kandi twarababonye bamwe twariko turakinana, twarababonye neza abo tuzotrokita deja turafise une liste tugiye kubikorera ko, mugabo aussi au niveau y'abakinyi, au niveau ya coachage tutwitegure neza kugira ngo tuzobe turi prêt nihagera ko dusubira ari Afrique du Sud canke Senegal, canke Egypte. Byaragaragaye yuko abantu bo muri FIBA baratangaye cyane, birabanezera cyane. Umuntu wese yagufelicite yabakubwira ati ibintu mukoze ntitwari tuvyiteze kandi tubiraturyohe cyane. Turavye iyo muvuye, turavye amakondition mukiniramwo, kubona mutsinze izi ekipe biradutangaje kandi biratunejereje. Kandi bose bagahuriza ko yuko bikenewe yuko badufasha, ati turakeneye gushira hamwe inguvu kugira ngo dufashe Uburundi. Bamwe ari abo muri FIBA, ari abo muri BAL, baravuze ati tugiye kuraba ko twoza kuvisita igihugu canyu kugira bareko bodufasha nk'ikibazo c'ikibuga no kuri kiratwandika batwebwe kwa Abarundi. Urabona ko dukinira kwisima abandi bakinira ahantu hameze neza, ntivyoroshe. Aho twahageze dukoresha ico bita effort individuelle z'abamambre za club, mugabo n'abakinyi baragira iyo sacrifice nyene kubera kuko bemera kuja mu makondition atoroshe, kubera bazi uburyo bwacu ngene bungana. Turagenda muri Tanzania murabizi, kugira ugire mission y'abantu barenga 25 ata ntererano, ata prise en charge y'igihugu yahabayemwo, byaratugoye cyane. Turavayo turasubira Afrique du Sud, biratugora gose kandi cyane kugira ngo tujeyo. Ivyo rero twosaba yuko twobishimira d'abord abamambre ba Dinamo n'abakunzi benshi bavuye hirya no hino bashoboye gushikira umugwi kugira ngo dushike hariya twashitse. Bisaba ibintu byinshi cyane, kugura amatike, kubaraza, kubagaburira, kubadeplasa, kubahemba, ni ibintu byinshi cyane bisaba amahera atagira uko angana. Ivyo rero nta bantu bovyifasha, nta club yovyifasha. Tugasaba ko igihugu Igihugu coza kirashigikira imigwi, kikadutera intege, kikafata en charge ibintu bimwe bimwe iyo imigwi, si Dinamo gusa, iyo imigwi ari iya football, ari iya basket, igeze gusohoka hanze. Twimirije gusohoka kandi twizeye yuko twara akamo twama turiko turatera, ariko ubona aho tugeza twebwe twabikoze. Nibaza ko igihugu naco ne kinezerewe twaho tugejeje. Ubu rero bazoca bagira ati: "Aba bantu barakoze uko bashoboye, reka natwe tubatera intege." Ni ibintu bitoroshe, ariko twibaza yuko baratwandikiye, ari minisitiri, ari inzego zose, iradufelicita aho ibintu twakoze, twakoreye igihugu, kandi turavyizeye cyane baradushigikiye. Turavyizeye cyane yuko bazodushigikira no mu bundi buryo kugira ngo tubandanye dutera imbere. Kandi ico twobemerera nuko nta turavye imigwi twakinye n'ingene tugiye kwiyomeza, nta nkeka n'imwe yuko tuzotsinda dushike muri finale i Kigali.